Delicious. Uthi ngibani uGolicious? Hayi msuri man, ndiyacaba udlaliseki na wena na. Bona into unozibrush nikubona nje ngowalk usaza phaya uzethu grand. No. Ndatshintsha man yabo. Ndatshintsha. Awa nonchalant. Awu nonchalant. Mfundini. Nonchalant kunabantu babo wena uzinyabele nje awukho nonchalant. Ra. Hayi nyani bra, inyani yakaka cha. Wena awukho nonchalant nje ucubhukele uzinyabele. Funeka eclinic nowakho isifo sikutshaye wena. No be serious le nto. Ibani kanje. Wena usaza phaya ngathi inkukhu zesixhosa zingenaboya apha emqaleni. Ngathi ithelwe ngamanzi nakhona nje not nje kwisizini ngathi kuwinter. Ngathi ithelwe ngamanzi kuwinter. Awuyalona ngo. Ngalo nami boy, ngalo nami awungaze siqhube ngo. Anditsho kulwa oku. Nditsho kwamagama ukulwa yabo relaxa. Uhlala kuzona iye kuba nonchalant nabantu babo. Hayi. Abantu babo le nto. Vele usobunantsha. Se boy, Ngichofela kamnandi phone yakho. Hayi inkosi buthi. Thengathi uyoyika nje. Luthukanga mna. Luthukanga. Yo, awuthuka. Hayi my boy, into ilapha madex ifone eqona. Yo akhona lo fonqo nje. Kodwa umuntu akanova nexono uyibona nje. Bona boy, ufembu ungawazi. Nansi kaloku ngicofela kabuhlungu phone yami ndenzela isithukuthezi. Ngase nikuthengisele vele qa. Foni yakho? Phone yami. Hayi. Antani uthengisela ifoni yami? Hayi alokuba uyifuni wena mina ngithengisela abanye. Yo. Hayi ngeyithathile icustomer ngoku. Na choice ke ngose ndiyithenge ifoni yami. Yo, nice boy, nice one. Uthanda uba nice support business yami yabo. Kodwa bro, sniper ya. Le yo hayi. Yo, sniper. Seyibuyile lo mjidi. Sho. Ayibuzitha ikhuphe yonke usayikhupha yonke. Hayi ngo bra uzethu. Phethi ibhazon pistol. Kuyafana mina niphethe ipistol isebenza wena lo bhazuka kuyasebenza uyahlamba nje beclean. Yakuthetha kunye yo. Ngcono mina yami ipistol na clean edula abantu. Wena le bhazu yakhe ya clean uyibuya la bihlala khona. Hayi masiphuma. Anyaye edula. Thema masiphuma bafuna sixabane ko. Yima mfethu umbona sniper buyini. Sniper. Sniper lo igebe ephuni. Man wena. Suku yeka lanto uthi ungifuna sitabana. Khona sniper iqala masitabana. Sniper lo ayibanjiwe. Ya. La namjidi sniper ngoba ndava sekuphuse ejele. Kaloku mfethu umjidi obanje ube sithi uthengisi ivaccine ethi liyezo bulala iHIV. So umjidi so abanjwe pha ngoma 2020 so umjidi banjwe last year. Nomna 5 months manje banje umjidi man. Umjidi ebezithatha ivaccine lo nyaka. Awunosando ka sniper mfethu. Yo. Xona uyibona iyadala kaka. No zikhawata phakathi Umjidi ejele. beko sejele umjidi. Libe holdingisela. Kanti Kuthi sadibana ke namhla sidibene. Job umfethu ungahlangana namhlanje. Yo 20 ngiyaqhubela kudala ukubukela wrestling hayi ngayeke uthubela nje. Ufeda uzosinqana nyani. Hayi mos lento benifuna mos nifuna ubelthwana. Xa sithi susinqanda I mean ba awususinqanda sifuna unqanda. Bawuthi kunini aqhubela ukubukela wrestling ngani man. Postpone lewe sibule ngoba sinqabeni kathi nakuhle Wait, nami yakho ba great. ajonga siqhela ukuthi ungafuna usinqanda. Hayi uma brother. Hayi baningala mos nangoku. Say chance. Ang 9. Set up. Makati leza na vele. Wonke amasakana kaKhesara. Hayi bra ngibani uKhesara? Bani? Kwetini ndithi ezam kum. Ezakho ziphi? Yakubambisa zona. Kwetini ndihambe apho uNkolota. Ngoku ezam kum. Expire mos isikoloto. Nani siboleke ku November. Wona wathi ndisibhadale next month. Ngose kuMay ngosa expire. Hayi ko. Ke uthini ke? Ngithenga izama bra. Okay, make it fast ne. Nangu 9. Hayi bra Ntoni wale impama. 9 emoyeni. Yabona ke le ibibonus iseninzi apho wakhona. If uyaqhubeka uyanlathazisa usazoyithola enye. 9. Angibani usazobathola kanzima. Ngibani okhuphe lena?
one thing again, subscribe for our YouTube channel. See you in the next video, guys. 50K like that.